Jacum dai Zeis, di Daniela Morgante e Giuliana Rossi, ilustrazions di Paola Moretti. Progjet finanziât de Regjon Autonome Friûl Vignesie Julie e dal Assessorât ae Culture de Provincie di Udin. Edizions Editrice Leonardo. Chest libri lu podês cjatâ inte biblioteche de Societât Filologjiche Furlane. Jacum dai Zeis. Par imparâ a lei e a scrivi, o soi stât a scuele. Par deventâ grancj, bisugne lâ a imparâ un mistîr. Mi varès plasût fâ il contadin cu la sape e la forcje, cul soreli o la ploie par coltâ ogni sorte di pomis e verduris. Il mulinâr cui sacs di farine, la aghe che e cor, il rot che al zire e il timp di fâ peçots. Il marangon cu la see e i clauts, cu la plane e la foradorie. Il sartôr cu lis fuarpis e la gusele, telis di ogni sorte, botons e botoneris. Il cjaliâr cu lis suelis, i scjapins e lis soletis. O ben studiâ par deventâ speziâr, cul mortâr par pestâ lis jerbis e la belance par pesâ lis gjugjulis. O miedi cu la valisute cun dentri ogni sorte di truc par fâ vuarî fruts, viei e magari ancje cualchi mus. Ma plui di dut mi plaseve viodi il mont, par cognossi ogni dì une gnove. E alore o ai pensât ben di cjoli un mus e di lâ a marcjât pai paîs dal Friûl.